gwael ar yr A470. Be wela i efo fy llygaid bach i, ond rhywbeth yn dechrau efo T. Tro, mynd am dro. Tro yn y tarmac. Cwm Cam, Afon Ddolennog, llwybrau sgriw. Tro ar ôl tro, a thro unwaith eto. Pendro a boldro drachefn a thrachefn. Dyna ydi tôn y set gefn. Fyddan ni'n hir eto. O le i le ydi 2 awr. Be di enw'r pentrefi cyn y byddwn ni'n cyrraedd? Hon ydy'r ffordd gyflymaf. Ac o'r tu blaen, daw ateb clir a siarad plaen. Hon ydy hi. Mwynhewch yr olygfa. Mwynhewch y caeau gwyrdd, y coed a'r blodau fyrdd. Da ni 'di bod tu ôl i'r garafan yma ers oriau. Pryd da ni'n cael stopio? Allwn ni ddim yn gynt. Newn ni stori. Dwi ddim yn licio'r CD yma. Hei! Dos ar dy ben elin o yna! Pryd ga i ista wrth y ffenast? Mae gwres yn mynd i fyny hwy ni. Dwi'n oer. Paid â chwthio arna i! Ti'n dwyn fy ngwynt i! Gawn ni seren os gwelwch yn dda. Pam wyt ti'n tynnu tafod fel na? Mae hi pigo'i thrwyn!